Chanchin thak lakhawm a masa'n a thupite. Sugnu Assembly Constituency ah MLA K Ranjit in NAFSA te nuai ah anchang tha 15 sung a hawmdok kit tai. Meitei, Meitei Scheduled Tribe status list ah chiapi ding chungchâng ah state in centre recommendation piak lut lo ziak ah dakkal 72 sung general strike chu tuzan kim in a la pan tau. Vahui TV Vaiphei News a entute zosia ningdoi kim in chibai ka hung bûk hi. Chanchin a kim zaw'n a la ngaikhawm hitiu. Sugnu Assembly Constituency ah MLA K Ranjit in NAFSA te nuai ah anchang tha 15 sung tukum November tiang hi a thawn ah mu ding ti a a la kigen kha, tu tha sung inle constituency sung ah umte kiang ah a thawn in a hawmdok kit tai. MLA in ama constituency sung ah mipite â ding ah a nasepna chung ah Development Committee Wangute mapuitu Thoudam Dhamen in a gen a, COVID-19 first wave leh second wave in a la tuak constituency sung ah mite kiang ah NAFSA in card chawi le chawilo ti umlo in thasin in anchang 5,64,000 hi MLA pa in pawdok in tha 15 sung hi mipite kiang ah anchang kg 3 leh kim piakdaw a la hi. Zia bep chu hilo in AAY card chawite kiang ah insuan ah kg 35 chu thasin in a thawn in a la musak thei hi. India ah COVID-19 ziak ah lockdown hun sung ah India Prime Minister Narendra Modi in PMGK nuai ah anchang a thawn a musak ding ti a la gen kha, tu tha sung ngei inle constituency mipite kiang ah MLA Ranjit in a thawn in anchang amau a musak kit thei hi tin a gen be hi. Meitei, Meitei Scheduled Tribe status list ah chiapi ding chungchâng ah state in centre recommendation piak lut lo ziak ah World Meitei Council, WMC chuleh CSO 16 ten a puan uh dakkal 72 sung general strike chu tuzan kim in a la pan tau. Zia chu tawh kisai ah WMC in Central Executive Committee te Information and Publicity Team in a gen a, tu tha tarik 25 a pat 27 chan chi thazing dakkal 72 sung general strike hi sukpi tin theina dingin mipi in tawsawt poimaw hi. General strike sung ah hin essential services te chu khâk hi pua'n a, tu tu ah gam sorkar vaipuatute'n Meitei, Meiteite ST list ah pang ding ah recommendation piak lut lo hi mipi kilawikhawmte hi ei limsak pua tin a gen uh ahi. Chief Minister N Biren in chair la in zani in State Cabinet a chutkhawmnau ah department chuam chuam ah pat agenda chungchâng chuleh sorkar nuai ah college te, higher secondary school te, high school te chuleh hospital te agency te nuai ah State Wide Area Network, SWAN in a zopkhawmna ding ah extend bawl ding chu State Cabinet in phalna a pe tai. Zani nitâk lam dâk 5 a pat Chief Minister Secretariat ah um Cabinet Hall mun ah chun State Cabinet te meeting na unlist agenda ah Lilong Municipal Council ah ward number 9 te sung ah a la um Keirao Assembly Constituency ah Arapti polling station 6/12 chuleh 6/13 hi Imphal East Zilla Parishad te nuai ah um ding thu hile State Cabinet in phalna a pe tai. Thu a kihet dan in, Zillai General Headquarter General Election kum 2021 a pat 23 a hung tung ding December tarik 7, kum 2021 Tuesday ni leh Zillai General Headquarter Bethel Veng, New Lamka, Churachandpur mun ah nei ding ti ahi. Chief Election Commission Dr. Kh Thinminlian Vaiphei in thusua a bawl kimu in a genna ah chun, zia election ah hin President leh Vice President kitelna hi'ntin, Executive Member pagup leh proposal system in telna um ngal ding ti ahi. President leh Vice President kitelna hi zillai dan bu dungzui ah tel ding ti ahi. Nomination paper hi November tarik 18, kum 2021 a pat Election Commission kiang ah lâk thei ta ding ahi. Nomination paper hi a vai gei pen ah November tarik 30, kum 2021 ma ngei ah form submit kit ding ti ahi. Vote khiak ni ding ahileh December tarik 7, kum 2021, dâk 10 leh minute 10 a pat dâk 2 kikâl a nei hi'ntin, zia ni gualzawna changte chule puandaw hi ngal ding ahi. Mapithil dam in a sukkhâk khaw 12te khantona ding ah Manipur sorkarte'n Memorandum of Agreement ah kinoptuana chungchâng thu ah a taksua lo ding ahi chun dam hi ei lâkdaw piak un. Bangti a hem khat ah vaihawmtute'n a lâkdaw lo ule khaw 12 a khua umte'n dam hi a kin thei lam ah suksiat hi ding ahi tin Mapithil dam affected headman, khaw hausa chuleh Manipur organisation chuam chuamte'n a gen uh ahi. Zia thu hi zani Kamjong District ah Riha Village ah umte'n a guanggal uh khaw 12te kipawlkhawmte'n a gen uh ahi. Kimukhawmna zaw in thulakhawmte tawh kimukhawmna ah chun Chairman M Ngaranmi in a gen a, Mapithel Dam a hung a pat ahin zia tak tuam khawmun a chêng zosiate hin sep thei ding, bawl thei ding a um ta puai. Tutu a vaihawmtute'n dam in a sukkhâkna mun khua bangzat a hemte hi masawnna ding bangzat hem bawl ding ah a la gen uh kha, taksanna ding thu bangzat hem a la gen ta maleu, tu tiang ah hin a nasep uh mu nailo ahi. Khawmipite haksatna bangzat hem ka la tuak tau hi. Zia hi tawh kiton a, a la chia ta October tarik 5 a pat tarik 7 tiang Imphal Ukhrul lampi ban le a la kibawl kha ta ahi tin a gen hi. Kum masa January tha tarik 10 ah Manipur Government Director of Settlement and Land Record Support, 84A Pumlenpat Village Construction Survey order khat dungzui ah tutu a chia tha zing land survey ah Pumlenpat Khoidum Lamjao Kanba apunba lup in lekha zik mangcha in mipite'n kituak tak ah thu bangzat hem suadok in survey kibawl hi haisan ding hi kiphal lo ahi tin 85A Pumlenpat Farmers Development Committee in a gen hi. Committee a Secretary S Chauba in a genna ah chun tutu a Pumlenpat a chia tha zing village construction survey hi zia gam a chêng mipite'n department kiang ah hetsak ahi. Survey a hin matchâk ding chuleh official maintenance zosia hi mipite'n tuakkhawm ding ahi. Pumlenpat Khoidum Village Lamjao Kanba apunba lup in a genna ah chun kum 2000 kum ah village survey bawl zaw nung ah patta siam hun lai ah Revenue Minister Elangbam Biramani in lo neitute kiang ah piak ahi ti kha a dik tak ei puai, a dik tak ei puakdaw piak un. 84A Pumlenpat Farmers Development Committee chuleh mipite'n bangti hem khat ah hetsakna bei ah thu kigen haw hi nopsak lona thu chun a tâklang ahi. Sector Headquarters BSF CIOPS Manipur mapuina nuai ah tukum â ding ah kimang Ek Bharat Shreshtha Bharat program khat dan ah kimang chu zani in Heirok Litan Makhong ah 113 BSF Battalion F Company Heirok Part 2 ah um City Club Wangjing Tekcham Leikai ah um C Company leh Heirok Part 1 Heituk Pukpi ah HYO Club tegel chu volleyball in a la kihel ui. Zia program a pang khangthakte kiang ah kipâkman hopdawna leh thingpi dawnkhawmna le a um hi. BSF sepaite chu mipite tawh chiakhawm in khantona ding ah thil chuam chuam kithuapina piak leh taksa hisel leh damtheina ding ah panlâkte mipi in a hetthiam thu chu 113 BSF Battalion a Deputy Commandant Dhruv Singh in presste kiang in a puangdok hi. One Mission India Foundation New Delhi ah founder member Sana Meitram in Moirangkhom Chingkham Leirak ah um S Ibemhal insung mite kiang in D type oxygen cylinder khat piakdawna a nei hi. Vak het thei dingin panpina thilpiak chu Press Council of India member le hi Rajya Sabha member Professor Rakesh Sinha mapuina nuai ah One India Mission Foundation nasepna khat a bawl ahi. Nungsibado Thamoina ti ah kivua web series ah la Phumduna kiti video hi promote bawl leh preview show etsakna hun khat tuni Imphal ah Tedim Road ah um Hikubi Private Limited head office ah mat ahi. Zia program ah hin web series ziktu Ima Papal, director Ajit Y, art director Nongmaithem Tomba a nguma ahiu. Program ah hin artist leh Hikubi Private Limited ah managing director Meisnam Punshiba le a pang hi. Web series ah Phumduna kiti la satu, a thuziktu leh a aw kai siamtu chu Abhishek Tongbrama ahi tin a kigen hi. Khawvel pumpi in a tuak COVID-19 natna kipat kivenbitna ding ah mimal in i bawl thei thilte haw ngaikhawk thak a bawl chiat dingin Vahui TV Vaiphei News lam kipat in i kichial uh ahi. Ziate chu ahileh face mask bawl zing ding, khat le khat feet 6 kikâl ah um ding, mai mit khut sawp thiang zing ding, chuleh COVID damdawi vaccine kikâp thei zosia kikâp ah natna kipat dam leh bit tak in um chiat gua hitiu. A vêl ah thupite. Sugnu Assembly Constituency ah MLA K Ranjit in NAFSAte nuai ah anchang tha 15 sung a hawmdok kit tai. Meitei mite Scheduled Tribe status list ah chiapi ding chungchâng ah state in centre ah recommendation piaklut lo ziak ah dakkal 72 sung general strike chu tuzan kim in a la pan tau. Tuni â dingin Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai, entute zosia la leng un mangpha.